Ia, e toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu i lenei vaega o le aoauli. Le polokalame masani foi lenei a le TV3 ma le Leitio Polenesia i le faatalanoaga ma le Taitai o le atunuu. Soifua manuia i lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Susuga Tuilaepa. Ia, faamalo. O le o le amata le ta faatalanoaga na o si mea lea laitiiti na ona ou toe faamanatu i e o lo o o le a faalogologo mai. O si ta talanoaga lea e fai, o le talanoaga faasamasamanoa. A le vaega lua, o lea e te fesili mai ia te au e faamalamalama atu ia faiga faavae a le Malo, mafuaaga o lea mea ma lea mea, ona o lea ua faitioina e latou o sui sa saofai nei. Sui sa i ai i totonu i le taimi na fai ai faaiuga. Sui e leai so latou finagalo na faaalia e tetee ai, na o le lagolago. E ala la ona ou tali atu, o le tali atu faamalamalama. O lona uiga, ou te le o au ou te le i amatamea. O latou na amatamea, a o au lea e tali. O latou na usu, a o au lea e tali. O le mea lea ou te matauina, a ou tali atu e faamalamalama ua matua manaia le malamalama. Ona o lea laulau mai, ua ou faaoloataua, ua ou faatupu le vevesi, ua ou tau faaleaga. Se o le popoto ia o tagata e pepelo. O le matua mea tonu lava lena o le pepelo le mafaufau. A la e faalogologo lelei mai lava tagata, la e faalogologo lelei mai lava tagata. O au lea e tali, a o latou le la e amatamea. Ma e tatau ona ou tali, ona ua tele naunau tagata se ua le o toe popole i le mea lea o le taufaasese. Ma e tatau ona ou faasaoina, leaga e le valea uma tagata. O le tulaga la lena, e le o se faaoloataua. E ala la ona taua ia te au le mea lea, leaga e i ai tagata e manatu o lea ou te faaoloataua. E leai, na o le pau lava le mea, o le mapogipogi o lou gutu, e aua ne i ou tali, ona a lea, ona fai mai loa lea o latou, a la ua le tali Tuilaepa. O lona uiga e sao mea valea ia e fai atu i o. O le tulaga la lena, ae o le mea sili ona ou fiafia i ai, se o lou fiafia e tali. O le mea lena, o le mea lena ua matua ou tei i ai, o lou fiafia e tali. Ia, se i sau ia po o a ni au mulumulugavele. Lau Afioga, ta te le i me'i atu i i foi lea ni suiga ua taatia mai ai le Poloaiga o le Koviti-19. A o sui ia na e taua e lē tali pe a faatalanoaina ni mataupu a le Malo, ae e lē tali lava latou, o lona uiga o la e ua malilie i ai po o tetee i ni mataupu. E le o le mea lena a leai se tetee. O lona uiga la ua io. La ua io i ai mea faapea. Aemaise pe a faapea o ni mataupu faale-Kapeneta. E te le saofai saofai e Tulafono e saga e faalauiloa ni mea sa talanoa faalilolilo i totonu o le Kapeneta. Ia, a o le a le mea lea e tupu? O uiga ia o tagata without principles. Leai ni principles. Ua pei lava o le mea goa ia latou ia le tulaga o mea ia. Ae ou te le popole i ai. matua ou le popole i ai. Aua e leai ni mea leaga o faia. E leai ni mea leaga o faapea o faufau i le mea leaga. O le tulaga la lena o totogi o le potu o le Kapeneta. O le potu e ou te talitonu e paia. Leaga o lea e soalaupule ai mataupu e aafia ai le ola o Samoa atoa. O le tulaga la se i valaga la le tagata e le talitonu i le Atua, le tagata e le lotu, ona i ai lea o se uiga e ese ai. O le tulaga lena, ae ta faagasolo ia i au mataupu. Alo faafetai ia. O fesili muamua lava lau Afioga po o i ai foi ia nai suiga po o ni teuteuga foi mo le poloaiga o le tapu lea o le Koviti-19. O le taimi nei, pei ua o lea e agai lava le Malo e faatino, faatino ia le tulaga o puipuiga. E manatua foi o le isi lea mea sa faitio le malamalama ai le toatele. Po o le a lava le mea e saga fai ai nei faasa, ae le tatau loa ona tatala mea uma. Se i faatoa togafiti pe a oso se mai. O tagata na atonu e le o malamalama e lua vaega tetele lava o le galuega a le Malo lea e fai. O le puipuiga ina ia aua ne i mai se isi. Ia, ma le vaega lua, o le togafitiga pe a oo loa ina mai se isi. O le matautia o le vaega lua lea o le puipuiga, e toe puipui atu ua mamai ma ua feoti isi. O le vaivaiga la lena o mafaufauga ia e aumai e latou o lo o tetee mai i le Malo, pei e manatu seiloga e feoti tagata ona faatoa fai loa lea o le galuega o le togafitiga, ae aua ne i fai ni puipuiga. A matau atu i atunuu i fafo, o mea tetele lava ia e taua tele o lo o agai mai ai latou, tolu lava mea tetele mo le puipuiga. Ia fafano lima, ia faigata ai ona aafia le tagata i mai, ona faavaivai ai lea o lona tino ma mauagofie i le siama pe a oo ina aafia ai. Ma le le isi la vaega o le taofiofiga o le mea lea o le potopoto, ia vavava. O le ala la lena lea sa auala atu ai mea ia o le aua le toatele ni tagata e auai faaipoipoga pe tulaga lava foi i le taimi faatoa oso mai ai ia lolotu atu i fale. Tulaga la lena e oo lava i aoga sa taofiofi. Ia ma le vaega lona tolu, i le o le pupugi lea o talipupuni e faaaoga. A la tatou vaai atu i Amerika, o Saina, nuu tetele i Initia, mea ia e tolu, Niu Sila, Ausetalia. Lea e matua uunaia lava tagata ia mulimulitaia. Mea la lena lea ou te vaai atu lea e inaina mai ai tagata. A o le tali o na mea, e le o maua tatou. E tatau la ona faapea, o lea e i ai le aoga o taofiofiga ia e fai nei, faaopoopo atu i ai ma le faavava o faigamalaga ma le taofiofi o fomai i auala e tatau ona uia e latou o le a malaga mai. E ono oo lava ina maua tatou. Ae o le faiga lea e fai nei, o lea e tau taofiofi lava ina ia siaki lelei o tatou tagata, ae ono sao mai lava se isi mai se siama. E pei o le popolega lea e aumai e le vaega lea ua faapea e tatau ona ave le malosi foi lea ina ia puipuia le tatou tuaoi. Ia, a o totonu lava ia e tala ai faleoloa ma faagasolo ina ia O le sa ou a foi agai foi i ai i le tulaga lena, o lea e fai. O lea e fai le mea lena. O lea foi e faitioina e tagata, a le tai lua tai tolu vaiaso o nonofo, lua vaiaso o nonofo esea. E oo foi la i le omai o isi mai fafo, la e toe taofi isi i Niu Sila. A o le tulaga lena o lea la e fai e tatou le itu lena, ae le mafai lava ona faapea e malupuipui ai le 100% o tagata e omai. E i ai lava le fai togafiti. O le tulaga la lena e le faapea foi e saosao uma tagata. O le faataitaiga sili lava, afai o lea na afio mai Iesu i le lagi filifili ana ausoo e 12 o tagata na matua vaai i vavega matautia na fai. Ae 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 iu ane lava ua le anoano o latou piopio, tala pepelo ma faalata Iesu ma le talitonu i le toe tu o Iesu. E faapefea la ona tatou taliagofie ia tagata e le i vaai ia Iesu? Ni tagata e ono fai lava ni mea piopio. Ia lea na oo lava i le isi faifeau ua talepe le ia le poloaiga ona o le fia alu e vaai le toalua. Ua oo lava i tagata paia e te vaai i ai mo le taitaiga. E oo foi ia latou, e oo lava i ai le faasoasoaga. E leaga na oo lava ia Iesu, na oo lava i ai le tiapolo e faaosooso Iesu, a o Iesu o le Atua. O le mea la lea, po o ai lava e faapea mai ia te au, ua ia te au le amiotonu, e le, te le talitonuina. Ae faafetai lau Afioga. Ia, o lea ua i ai foi faasalalauga a le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi i le atunuu lautele e pei e foliga mai ina ia faatosina ia le atunuu lautele ia palota tetee e le gata i le faigamalo, ia ia palota foi ia teena lau Afioga avea ma taitai o le atunuu. O le a sou finagalo i lea? Sa ou tali atu i le isi foi faatalanoaga o au. Ia, ma ou faailoa atu. O talitonuga lea faakerisiano o Malo Kerisiano i Samoa e faavae i le Atua. E totofi e le Atua ia Malo e auala i le totofi mai o faipule e latou te tofia ia se tagata ua agai i ai le finagalo lautele e avea ma taitai. Tusa la ua fia atua foi la latou. E lua lava mea o le fia atua po o le matua le talitonu i aoaoga faakerisiano. E le uiga lena o lau tala lea na fai, maimau, maimau e. Pe na o atu gugu lava aua le faia se tala. Aua o le fai o tala, e atagia ai o latou tagata ma le latou vaivai na le iloa tele, ma le le malamalama i afioga a le Atua. O lea ua iloa tele e tagata. E le tulaga foi la i le malosi o le avea'i, e le gata la ia Fiame, ae faapena foi ma loia, lea pe ua faatonu atu le atunuu. Ia o ai latou e faatonuina le atunuu? Ia le paia i aiga ma latou tama, tama ma aiga faapea tulatoa o aiga, Faleupolu Tofia ma le usoga a Tumua ma Puleono i Salafai, le aufaigaluega paia a le Atua, a lea ua faatonu atu. E se vaai i le mea o le le fufua, o le matua le migao. E le faatonua le tofa ma le faautaga. Ma o lea e i ai ia faipule e o tootoo sinasiga ia, o tootoo uliuli ia o tauavea le tofa ma le faautaga oooo i itumalo taitasi. O latou sui ia ua i totonu o le Palemene. E se vaai la i ai i le faamaualuga tele, ua ova atu i luga o ulu o sui, a ua sao i tua. E le gata la i lena, ae faapena foi i loia. Ia ua faatonu atu e latou le mamalu o le atunuu, tupu ma ee. Ae le gata la i lena, a ua foi mai sa o i tua taamilo. O le ala lena lea na faigata ai le galuega a le Komiti. E o atu ua foi mai tua. A o le a le mea lea na tupu? Silia i le 8, e pe a ma le 85%. O le atunuu lea ua malamalama ma latou talia. A o le 15 foi la pasene lea e totoe, e toatele ia tagata o nuu ua mai fai mai e le o le tulaga lena lea na momoli atu e fofoga o le nuu. O lona uiga, ua fulisia le atunuu atoa i le tulaga o lea e taoto ai ia le ia Tulafono Tau Faaofi. O lea la ua ou manatu foi lele i le o sao i tua. Ia, o lea ua atagia ai lava o latou ituaiga tagata. Pei ua vaai atu loa ua le maua le ua le mafai ona latou faaseseina talitonuga o tagata. Ia ona soona apaka solo ai lea ma atagia atu ai le le toe. Ia o le tali atu lena. Sa ou faapea i le Sao Faapito e tele se tofa o i ai. Ua leva ona nofonofo i ou tafatafa ma aoao. A o lea e aliali mai, matua le malamalama i nei tausaga e tele. O le tulaga la lena, ia ae ua faapogisaina e nei faipule faaletonu o Olo. E se vaai i le tofa paia o le Aiga Salevalasi, a o lea ua fetosoa'i solo e Olo ma lenei tama o Laauli, o Laa i le pogisa. Faafetai lau Afioga. Le pei o le isi itu lena foi lea o le matou matau mai tua, ia aemaise le taimi foi sa faapea ona lua fai galulue ai foi ma Fiame. Ia o le manaia ia o lua ata foi ia lea te lua, pei te lua talanoa i totonu o le Palemene ma lua talia ai foi le faaali mai le fealofani o le mafana o le mafutaga. A e faatulaga la i luga o le fua e mata o le a se tele o lau faatuatuaga na ave ia Fiame? Tele, tele le faatuatua. Toe tasi lava le laa Palemia. Ia aua o le sui matua lea o le vaega nei. Pe te i ua ou lavea i se paauke e faavavevave atu ai au. Ia e agai lava le vaega foi i le faaaloalo i le ua tau i ai le faaaloalo ua matua ua leva, silia ma le 20 tausaga o nofonofo i i. A ua toe faaletonu atu lava i le ituaiga unaiga a tagata pito sili ona faaletonu i totonu o le Maota. Ia se ua taitai sese atu e lenei tama o Faumui. Ia, malo lava lau Afioga. Ia, tatou e me'i mai ai i aua o lea fai lava ma taua ia talanoaga faasamasamanoa. I le tuuaiga lea ua faapea ua aiaina e le Malo le Faamasinoga, aemaise foi i tofiga foi ia faafaamasino. E moni lea tulaga? O le mea lena lea ua ou te i ai, aemaise sa faasau i le talanoaga a Fiame i luga o le leitio o le EFKS. Pei o tau matau atu, pei auala mai i tofiga ia i totonu o le Tulafono Tau Faaofi. E lea la ua i ai le ua ofi atu i ai le PSC, le Komisi Sui o le PSC, Komisi e Pulea Galuega a le Malo, A o lea la e sui ai ai, lea ua i ai le Peresetene o le Loia. O lea foi i ai le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga ua malolo. Lona uiga la, a tilotilo i le mea lea ua faatu atu e le Tulafono, o lea la ua lua ia Faamasino mai le, lea ua lua Faamasino, ae na o le toatasi lava le, ioe, i le tulaga foi lele, o le manatu la lea ia Fiame. A o le mea lea sa sau ai, o lona uiga o le komisi lea e filifilia ia tofiga ia a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o le mea na sau ai, na o le Faamasino Sili lava ma tasi lava, na tasi le Faamasino Sili. Ia, ma le Loia Sili, ia ma le Sui Minisita e le o ni Faamasino. Ua sili atu la le mea lea ua i ai nei, lea ua lua Faamasino. Nai lo le mea lea sa i ai i le taimi le 2010 a o avea Fiame ma Minisita o Faamasinoga. Ua sili atu la le mea lea, nai lo le taimi lea sa i ai, sa i ai, ae le i faitioina. E leai lava ma se leo na faasala ese. Ua sili atu la le mea lea ua i ai i le taimi nei. E ona ou faapea lea, ua ou le iloa po o le a la le mea lea e tetee. A o le PSC, o le fautuaga na aumai e le Komiti foi lea Suesue a le Palemene. Ia, o le lipoti foi a le Komiti Suesue, e le i tetee ai foi Fiame. Lona uiga na lagolagoina. Le 2016 lea i ai le Ioe, e le 2016. O le Komiti foi na tofia, sa pasia i totonu i lau lafo, fai totonu o le Palemene, 2016. Tusa la ua 5 tausaga, o le tapenaga e le o se mea faatopelau. Le tulaga la lena o au lea e ofo ai i nei mea, o lea e lelei le faatulaga mai, aemaise o le i ai o le PSC. O le tele lena o le sao i le Komisi e faia ia tofiga o Faamasino. Ona o lea i le Komisi, faamatalaga uma o tagata sa faigaluega i loga i pulega a le Malo, lea e tusi talosaga atu e avea ma fia faamasino. Lona uiga la, o le i ai o le PSC, o le a atili oa ai le filifiliga a le Komisi ina ia filifilia atu tagata lelei e avea ma faamasino, latou sa galulue i le Malo i tulaga faapulega, pe sa avea foi ma Pule Sili o Matagaluega ua litaea nei ma ua avanoa. Lona uiga la, e le i soona avatua i se isi tulaga na avatu i le agaga taua tele. O le fesoasoani lea ina ia fili ai ia ni lauia. Ona o lea sa faitioina ia isi faamasino faapea e le lelei. O aiaiga foi o le Tulafono lea i ai nei, o le matua lelei lava, a lelei lava o aiaiga mo le faaleleia atili o le galuega a alii faamasino. A maua mai la, ou te matua ofo i le le malamalama o le Sui Palemia i Tulafono sa matou pasia faatasi, e ma matou talanoa faatasi i lipoti ma mafuaaga o le lafo na ala ai ona fai. E, o lau lauga toeitiiti atoa le itula o faamalamalama, lea sa faalauaitele i le taua o le Komisi na faatu ina ia Tilotilo i auala e fesoasoani ai faaleleia atili le galuega faamasinoga o le faamasino o le faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lona uiga la, e matua sese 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 le manatu lea o Fiame e aumai. Ia o le tali puupuu atu lena. Pei o le latou foi ia finauga lea e aumai i le Komisi Suesue lea o le 2016, sa le i suesue, sa le i faatalanoaina ai ia Tulafono Tau Faaofi ia, aemaise le faatutoatasi o le E manatua foi, o vaega uma lava na lea sa oooo i ai ia suesuega, ona faatoa aumai ai loa lea o le latou lipoti ma fautuaga. Lea la na avatu i le Palemene, matou talanoa ai. Ia, e le natia na ou na tele foi lau faamanatu i le Palemene. O le lipoti lea ua aumai a le tatou Komiti Suesue a le Palemene, o le lipoti na afua atu i inei i le Palemene i le agaga e fai se fesoasoani mo le lala le la ua tele le faaletonu ona o le anoano mo mea o talosaga ua oo mai ia te au. Ua oo foi i tai e moomia se fesoasoani i mataupu a aiga ua oo i le faamasinoga. O le fesili, o ai a sulu i ai le tatou atunuu? O ai a sulu i ai i o latou mafatiaga? Ua foi mai tai i le faamasinoga, e tatau ona sulu mai ia te au. O le taitai o le Malo lea e tu i le foe, ua tatau ona sulu mai, sulufai mai i o latou sui i le Palemene. O se mea mataga tele le sulufai mai o tagata ae le tali au, le tali ia faipule o le Palemene. O le a la le mea na ala ai ona tofia matou? O le mea lena na ala ai ona tofi matou. A sulu mai le atunuu, fai se tali. Ae le na o le nofonofo i i ma faalue ma e inu i le mamalu o le tofi, ma e faamamalu. E le o le mea lena e fai. A foi afioga a le tatou Alii, a e fia taitai, tautua, a e fia muamua, molimoli. Ae le o lou sau totonu fetosoa'i ai ou mamalu. E le aumaia i i ni mamalu. E te sau i o oe o le tagata faigaluega. E tali i le i talosaga ma mafatiaga o le atunuu ia omai. Ae le o sau i i e faalue ai ma e seei i faalupega e omai tagata ma faasee ai oe. Tulafono la ia e taliai la i mafatiaga nei. E tali ai i mafatiaga. Ia, lau Afioga o le foi e faapea o le vaega lea le HRPP ua faapea o le Vaega Faaupufai ua pulea le Palemene lau Afioga. E matua ou faanoanoa e ituaiga manatu ia. E ituaiga manatu e atagia ai le matua le malamalama i le uiga tonu o mea o Malo o lo o faafoe e Vaega Faaupufai. So o se faiga palota e fai, e uma mai loa le faiga palota, fili loa le Malo mai le Vaega Faaupufai ua i ai le numera e mafai ona latou faatuina le Malo. O lea la o lo o mafaia e le tatou Malo, e le HRPP, ona maua le numera e faatu ai le Malo. A o isi atunuu tai pei o Niu Sila, e le maua e le Malo le fuainumera, o loa toso mai ia isi tamai pati e fai ai le latou Malo soofaatasi. Po o le Malo la soofaatasi i pati se lua, po o le pati e tasi, e tatau ona faapea, o latou na o lea e faafoea le Malo. Ma lakou ma lilifa ia lakou ia le faafoega o le Palemene. E leaga e le faapea o ni o ni faipule e o mai na le ole i totonu o latou uma o sui usufono o le Fono Aoao Faitulafono. Afai e te le malamalama i le mea lena, e le se aoga na e faipule ai. O lea la ua o le finagalo lea o Samoa ia 47 sui o le Palemene e aumai mai le HRPP. Toe tolu lava, ona atoa lea. O le finagalo lena o Samoa. E le o se mea leaga. Faatoa leaga ina ua omai fai mea valea i totonu o le o le o le Palemene. A o a la mea ia e fai? Na o mea lelei, mea lelei, mea lelei. O le mea la ou te ofo ai, e oo lava i lenei mea e matua le malamalama ai Fiame. E tatau ona tulai mai se Malo e toatele sui o lo o i ai e faagasolo tonu fai o le Malo ma faapena foi ona ona fuafua atu ia galuega fai mo le Palemene. E matua tele lava le vaivaiga lea e alili mai i. Ou te manatu nei ua ova ma le 30, po ua ova ma le 30 tausaga o malaga Fiame e au ai i fonotaga, fonotaga nei a le Commonwealth, a le Palemene faa Palemene foi lea o lo o faafoe i mea o Malo o le Taupulega. O rules lava ia, faiga faavae ia, o lea foi e faafoe ai le Malo o Niu Sila, le Malo o Ausetalia, Malo o Peretania. O le mea la lea ou te ofo ai, o le auai o Fiame i tausaga uma, tausaga uma, tausaga uma, tai le misi mo mea o faatalanoaga nei i auala faatino ai faiga o Malo faataupulega. A o lea e aliali mai i i lana faitioga lea, e matua le malamalama i mea ia e tautala i ai. Lea la lena o lea e a foi ou te nofonofo lava ma ou mafaufau. Ana o a gugu, aua le le saunoa i mea faapea, e le iloa e tagata le le malamalama i faiga faa-Palemene. Sa ou sa ou talanoa i le fonotaga talu ai, ae tua atu i le tafatolu o le Pule Faatonu o le Malo lea, o au ma le Kapeneta ma le aufaigaluega uma a le Malo, o le Palemene, matai i le Faamasinoga. O le tulaga la i le tafatolu lea, o lo o i ai ia le doctrine foi lele faalupe o le fusion of powers. O lona uiga, o lala ia tolu, e i ai fesootaiga felagolagomai o le tafatolu o pulega Malo faa-Palemene. E leai la se lala e matua atoa lona tutoatasi. Na o tatou talanoa tutoatasi o le Palemene, tutoatasi o le Faamasinoga ma le tutoatasi o le Malo, ae leai se atoatoa o lo o i ai. Aisea? Leaga e i ai le doctrine lea o le fusion of powers. O fesootaiga e mafai ai ona faagasolo le Malo e aunoa ma ni faafitauli e tulai mai. O le mafuaaga lena e ala ai ona saofai loa faamasino e fai a latou faaiuga, la i ai le latou tutoatasi, la i ai le latou independence ma le saolotoga i luga o le latou tautoga. A o tagata faigaluega ia e i lalo o le vaaiga a le PSC o le Pule Faatonu lea. E faatonutonu atu ai galuega e tatau ona latou faia. Ua vaai mai la ia i le fusion of powers le i felagolagomai. E oo foi la i le Palemene, tutoatasi le Palemene ma le Fofoga Fetalai i le taimi e saofai ai le Fofoga Fetalai, e faafoe le fono, lona tutoatasi. A o le aufaigaluega foi, e i lalo o le vaaiga a le PSC, o le Malo lea, o le Pule Faatonu lea. Ua vaai mai la i le lavelave lea, a o lea e limataitaiina lava tatou i faiga faa-Commonwealth, faataupulega i lalo pei foi o faigamalo a Peretania, Ausetalia ma Niu Sila, lea e sosolo ai lava tatou. E fautua e au le Ao o le Malo i le o le a avea ma Faamasino Sili. Mea na la i lalo o le Faavae. Ua vaai la i ai le fusion of powers. Ia, e na o le isi mea, e leai se tagatupe a le Faamasinoga. O lea i lalo uma le pulega o mea tau tupe, faapena i Malo uma o le taupulega, i lalo le Treasury Ministry, i lalo le vaaiga a le Minisita o Tupe o le Malo, o le Pule Faatonu. E oo foi la i le faatinoga o faaiuga uma a le court, e faatino e ai? E faatino e leoleo. O fea le mea lea e i ai leoleo? O lea e i lalo o le Pule Faatonu. Ua e maua mai le mea lea. E faasoasoa uma atu lava e le Matagaluega o le Tupe i lalo o pulega faataupulega i atunuu uma, e tasi lava le Matagaluega e sau uma i ai tupe ma faasoasoa ia tupe, ave loa la i le Palemene, pasi mai ai. E oo foi la, lona uiga, a maua mai la, e matua leai lava se mea faapea 100% se tutoatasi. Na o tatou talanoa i le tutoatasi o le Palemene ma le Malo, mai le Malo, mai le Faamasinoga, ae i ai vaega e fesootai ai. O le tulaga la lea ua tau tuua, matua le malamalama ia Fiame. Ua leva ona nofonofo i ou tafatafa ma tumatuma ai lana telefoni. Se i fai foi ae fesili mai ia te au, ona ou faamalamalama atu lea. A o le nofo pogisa lenei, ona alu atu loa la ea faasau i luga i i le le malamalama. Ia. O fea la lea e sau i ai le talitonuga lea a tutoatasi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lalo o Tulafono Tau Faaofi, o lona uiga ua fa ia. Leai. E le ni se fa, e tasi lava le faamasinoga. E tasi lava le faamasinoga. O le foi e i ai isi atunuu e tasi le faamasinoga, ae 5, 6, 7 ituaiga faamasinoga eseese. A o tatou, ese lava le faamasinoga o Soligatulafono, ese le faamasinoga Fanua ma Suafa, aemaise lava atunuu ia Mosalema. O le tele ia o ituaiga faamasinoga eseese. Ia, o le tulaga lena e ave i e faamalamalama atu ai. A o le isi la tulaga taua ou te toe faamanino atu i le Sui Palemia, o fea sau ai le malosi lea i le HRPP? Sau mai le finagalo saoloto tagata o le atunuu nei, le latou iloa, latou te faatuatuaina tagata nei e faia le Malo, le HRPP, le pati lea e faia le HRPP. Pei lava ona ou fai atu, sa le iloa e nisi le faaletonu tele alii e Fiame, a lea la ua amata. O le mea sili, o lea e faaali mai ia ia. Ia, o le tali atu lena. Ia, o le a e le sao le mea lea faapea e eseese, e ese lava le Komisi Suesue, e ese Tulafono Tau Faaofi ia, lea ua faavesivesi ai nei. Tasi lena tele o le lē malamalama. Sa ou faalogo foi i ai faapea e fou isi mea ia e a foi e aumai totonu o teuteuga. E manatua, e i ai vaega o lea e mulimuli mai fautuaga a le Komiti. Manatua lelei le mea lea. Manatua lelei le mea lea. O le tele o faafitauli ia sa feagai ma le atunuu. Lea na mafua ai ona fai le Komiti lea Suesue. Mai lava i le taimi sa ave ai Fiame ma Minisita o Faamasinoga i le 2010, 2015, ma o lou faanaunautaiga lea na ala ai ona ou tofia i o, o le a fai sana galuega e taumafai ai e tau fofo faafitauli ia e tumutumu mai ai le atunuu ma mai ia te au mo se fofo. Ua oo lava i le taimi e alu ese ai le isi mea o faia. Ia lea la ua tulai atu le isi Minisita faagasolo loa ia teuteuga ia. Amata ai mea muamua o le tuu i totonu o le Faavae o faaupuga e faavae i le Atua Samoa. Lea la ua i totonu o le fatu o le Faavae le mea lena, liliu loa i le vaega lua, o le tulaga o aiatatau a alii ma faipule tuu i totonu o le Faavae. Lea na matua manino lava i le saunoaga a Patu, taimi sa faamasino ai, e a faafeagai loa le aiatatau a alii ma faipule ma le aiatatau a tagata e toatasi, oti loa ia aiatatau a alii ma faipule ona e le o i ai i totonu o le Faavae. Lea foi la avatu manino e Patu, aumai manino foi e tatou loia, le tamaitai Loia Sili faapea foi le tamaitai o lo o faafoea ia Komisi Toefuataiga o Tulafono Toe Teuteu, e le Afioga ia Dr. Mulitalo Teleiai. Lea la e na latou tapenaina uma ia vaega ia. Ua uma foi la ona ou taua i le tele o vaega ia lea ua i ai i totonu o Tulafono Tau Faaofi, ia vaega tonu lava la ia, lea sa agai i ai ia le Komisi Suesue. Lea ua teuteu nei, vaivaiga ia sa iloa, e tai pei o le umi naua faatali se iuga e itu faafaamasinoga pe talia le ia se talosaga apili. Lea la ua faatulagaina ai 21 aso. A o lea foi la ua toe, o le isi lea faitioga tele, o le umi o faatali iuga faamasinoga, pei lava ona ou fai atu, sili le 20 tausaga o matou faatali i se iuga a le matou faamasinoga i le Fatialofa. O isi e ova atu ma le 20 tausaga. Lea la ua faatulaga mai i le Tulafono Toe Teuteu, na o le 3 lava masina, kiliva loa ma le iuga. Nei la mea lelei lea ua aumai, a lea ua fai mai e a ma a ma a, ua faaopoopo i ai isi mea. E i ai le tulaga le tele o gaoioiga ia ua fai i le taimi lenei. E tai pei o le faaopoopoina o faamasino fou e 7. Lea na tofi i le faaiuga o le tausaga la 2019. Ma o tofiga nei, sa matou faia faatasi ma Fiame. O lea la sa ou faapea, e na te acknowledging le tele o mea ia sa matou faia faatasi. A lea ua alu atu matua condemn lava le faamasinoga. Ma faapea mai e i ai mea fou ma a ma a. A o le matua lapisiaga ma aua e le taofia le isi Tulafono e taofia ai le isi tuaoi e taofia ai le fai mea lelei. O isi la teuteuga e afua mai le tofa mamao e le Malo lenei i tulaga o teuteuga e tatau ona fai mo le faaleleia atili o le o le a foi o faamasinoga. Ma e lelei ona toe manatua le mea lenei. A manatua le faasologa, faasologa o gaoioiga na fai, mea ia e fai i le taimi lenei, na muamua i lau lauga faa-Minisita i le 2016 o le masina o Mati, lea sa ou faataoto ai i totonu o le Palemene le tulaga e le mafai ona laaloa le vaai a au ma le Malo i le tagi mai o tagata i a latou faamasinoga e tatau ona fai se fofo. Ua siliga taliseu tai i le faamasinoga lea ua omai ia te au. O ai a sulu i ai tagata? E tatau ona sulu i le Malo. A. Lea la na ala ai loa ona fai lau tautalaga lena i le fonotaga muamua a le Palemene ma faatu ai loa le lafo i le tofia o le Komisi Suesue. A. Ia, uma loa le Komisi Suesue lea, matua la le Komisi Suesue lenei, sa valaau le atunuu atoa e omai. Faaali mai o latou taofi i luga o latou fautuaga. Lea na faavae ai le lipoti lea a le Komiti ma avatu i totonu o le Palemene. E leai lava se se faipule na agiga se tetee. E aofia ai ma Fiame. Patipati uma lava ma fiafia ua i ai. Ah. Ia, le lipoti la lena na faavae ai loa ia fautuaga ia ua taoto nei i Tulafono fou. Lea la e a foi e soalaupule nei. O le a la le mea lea ua uma le soalaupule. Ova i le 85% le atunuu ua latou, ua latou lagolagoina. Aua ua malamalama. A o le vaiaso la lea, o le avanoa faaiu lava lea na ave i le i le Sosaiete a Loia. A lea la e i ai le Peresetene lea e tetee, ma le isi la tamaitai lea sa, le faletua lea sa Loia Sili a le Malo. Ou te iloa le i ai o le tamaitai lena ua soona fefete vale ai ia le Sosaiete a Loia. Ia, sa feiloai muamua ma le Komiti. Ana atu lea tasi lava le latou manao, soloia le Tulafono. E toe fautua lea i le Komiti e o e toe manatunatu. Lea la na toe aumai ai le avanoa, ae o tu, e na o le pau lava le mea o le soloia. A o lea ua taoto lau, ia lau, a i ai se loia, po o ai lava, e manatu o lea i totonu o le Tulafono se fuaiupu po o se koma, se fuaiupu po o se koma e tau mai ai o aafia ia fanua faaleaganuu, ave loa lea i tai i le Komiti, ae sai ese le koma lena, pe matua tu'i i tolopa. Ua leva ona fulufulu o mulivae e solipala ai ia. O le avanoa lena lea sa tuu i ai. Pe o atu ma se mea, e le se mea. E toe tuu foi lea i ai e le Komiti. Se i tau mai i le latou mau lea ua aafia ai ia tatau. Fea la o le Tulafono o i ai se mea faapena Le tamaitai ala lea o Brenda. E le se tali. A, mesia avanoa na e. A lea la ua aliali mai, e matua faauiga sese latou ia ia Tulafono Tau Faaofi. O le matua sese o le latou faauigaina. Ma e tatau lava ona manatua e le tamaitai lea, ua ova i le 15 tausaga, out of date. Ua matua tua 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 lava le mea la ua i ai. Ua tele Tulafono ua tasui. Ae pei ua mao foi lele. Ia ona alu malo vale ai lava lea faapea. Na le pau lava le mea, faatoese mai i le atunuu, o au ua ou faauiga seseina le Tulafono. Confessio, e alu atu ai i lau faamagaloga. A o le mea lea o le faaauau pea o le malo o le tetee e atili mataga ai. Ia o le tali atu lena i le mataupu. Ia, malo faafetai lau Afioga. Ia, se i ta sui laitiiti foi lea le mea lea ta agai ai mai le Tulafono Tau Faaofi. O le a se tonu lava le sao o le faiga o falepuipui ia i o i Vaiaata, aua o lea e faapea mai nisi e le i tender ina, pe le i ave foi ia faasalalau i tua foi lea mo ni kamupani e o e fausia ia O le mea ia o le tender, e fai pe a ave i tua. A o le tofa mamao lea sa taunuu i ai le Kapeneta ina ua aumai le fautuaga a le Minisita, o la e i ai i le falepuipui ia tagata faufale lelei e mafai ona latou faia. Ona avatu lea o isi o pagota e lelei le latou kamuta ma isi e le lelei, amata ona aoao ai. E oo i le taimi e manava mai ai o mai tua, ua maua le isi a latou poto fou. E manatua la, o le tasi lea tiute o le falepuipui, e tatau ona fai. Lea na ala ai ona sui ia le igoa foi lele o le Toefuataiga. O le nofoaga mo le Toefuataiga, e taumafai le Malo e fai ni poloketi po o ni atinae e toe aoao ai ni taleni fou mo latou ia o pagota. Taleni toa kapisi, taleni po o le a lava le ituaiga lafumanu po o le taleni faakamuta, faufale. Lea la e faaaoga i ai le ia latou ia. E se vai la i le sese, le sese i o Sapani o le manatu faapea sa tatau ona tender. E le e tender ia i se pagota. E le o la e fai pagota. O le e faaaoga i ai le latou taimi. Aua e tele le latou taimi avanoa. O le isi lea vaega o le latou faasala. Ia o le e mea lea e lelei ai le tatou talanoaga, aua o le faalou le maga solo mo mea o faamatalaga. A o le matua manaia lava e taimi ou alu ou asiasi, o le matua lelei lava o tagata faufale ia e fai. E mafai lava la ona flexible foi. Oi, oi. Manatua foi e fetalai lava faiga o tonu, uta a le poto fetalai. O le uta a le vale Taofiofi mamao. Taofiofi mamao. Lau Afioga na agia le saunoaga a le Failautusi o le Ekalesia EFKS i le vaiaso talu ai e faapea, e tatau ona sui le manatu lea i le atunuu o le faapea e e a foi, e aua le ninia ia le faapolokiki ma le ma le faa-Ekalesia faa-Kerisiano. Pei o, ia, aua o le manatu lava lena o lo o i ai ia tatou i lenei vaitau e le tatau ona o faatasi. Ia, ae pei o lea ua fai mai, ua tatau ona sui le mindset lena, o le talitonuga lena. O le mea muamua, e, lea ua e aumai le fesili i se manatu o se tagata faigaluega. Ou te le aloaia se tagata faigaluega. E na o le toeaina o le Ekalesia e faafeagai ma le Malo. A i ai se a foi se manatu o le au toeaina, na avane lea i o i le fono Ekalesia e auala mai ai i ina ma mea taualoa. Ae le o le tafao tafao o se tagata faigaluega sau i luga o le a foi o le faasalalau nusipepa. Ona aumai ai lea pei o ia lea ua pule atoa i le EFKS. O au lea ua tau popole i le puleaga. Ae pei lava ua pule toatasi e le faalaitiiti lea. O se faalaitiiti o lea lava ua le o toe faifeau a ua polokiki. E fai faatasi a latou pati ma pati ma le ma le FAST. Ua le o toe faifeau la a tutu toatasi, a ua sui o le FAST. E oo lava i ana manavana uma ia e sau e matua malosi le manogi o le FAST lea lea e sau ai. Ou te ofo i lenei Ekalesia ma le pule faasoloatoa o le o le o le alii faigaluega lea. A o le tulaga i mea ia, e lelei ona ou faapea atu e tutusa lelei lava ituaiga manatu lea. O le manatu lea na ou te i ua ou vaai atu, faasalalau mai o se finagalo foi lena o Fiame. Pei ua fai ai sana faasalalauga faaamuamu ma faaulaula i tulaga foi o auala o galuega faa-Kapeneta. E ui o lo o i ai le Tulafono e tapu ai ia se Minisita i lona faailoa i se auala le taualoa ia felafolafoaiga e faia i totonu o le potufono ma le mamalu o le Kapeneta lea e fau atu ai tonu fai mo le faatinoga o le filemu ma le manuia o Samoa. Ua matua ou te i lava, sa ou le manatunatu o le a oo i le tulaga lena le maulalo o le ituaiga tofa. Ua oo i ai le sao faapito. A o tulaga lava ia, e faapea ua pei matou o ni tagata o ni tagata faiaoga o le Tusi Paia i le auala e faatino ai a matou faaiuga. Masalo e le o malamalama, e le o faataua e Fiame o le anava lea a le Malo lenei. O le Malo e faavae i le Atua. Ma o le Malo e faavae foi i ana tu ma ana agaifanua. O le reality ma le mea lea e tupu ia Samoa i le taimi lenei, mea ia na sau ai. A fono matai o le nuu i lauga o le fono, a o le i faia le ava, toetoe lava ina lauga uma e sii le viiga ma le faafetai i le Atua ona o lana pule faasoifua ua taitaiina mai ai le soifua o taitai o le nuu, aua le Fonousu, le Fonotoa ma le Fono Mamalu o taitai na tofia e le Atua e taitaiina le filemu ma le saogalemu o le nuu. A oo foi la ina pati le ava, o le a tapaipu ia ia mamalu o le fono. E saasaa ma faasinasina le suafa mo le Atua. A oo foi la ina fono le Kapeneta, o le faavae lava lea. E le na ona tautau faavae i le Atua Samoa, ae e tatau ona tatou ola ai. E tatau ona tatou olaina ia o tatou talitonuga. O le Malo, o le tootoo lea o le manino e tu i le malaelae mo le puipuia o le faavae o le Malo o Samoa. A oo loa ina oia le filemu o Samoa, e le alo le Malo mai lona tiute. E oo foi i le faagasologa ma le faafoega o le Malo, pe a i ai ni mataupu ua faataua e le fono a Ekalesia, e matou te feiloai. E i ai isi feiloaiga mataupu ogaoga pei o faatuina o le casino sa masii mai ai le fono a Ekalesia. Sa matou auai ma Fiame na ou amia ia saofai i totonu ma mataitu ma aoao i le i feiloaiga ma taitai o Ekalesia. Ia faapea foi ma le afioga ia Leaupepe Toleafoa. Sa matou feiloai ma felafoai i le taofi foi o le Ekalesia faatatau talitonuga faakerisiano i le tulaga o nei mea o casino. Na oo lava i le Palemene le mataupu, e faapena foi i le tulaga a o soifua ia le toeaina o Oka Fauoo. Na oo lava i ooooga ia matou feiloaiga faatatau i le tausiga o Sapati. Le tausiga o Sapati. E le i faapea o ni feiloaiga na faatoa faatagafai, ua oo lava i ooooga. O lea foi sa fai ma ou talanoa atu ai faalauaitele i tulaga o le vaaiga a le Malo, vaaiga loloto i le tausiga o Sapati. O mea ia e le maalofia. A mataitu foi i Niu Sila, e le i faapea na nofonofo ia le Palemia o Niu Sila ina ua tagata valeina le toatele tagata Mosalema lea na faaoo i ai le oti e le Ausetalia, ae faavae i luga o feteenaiga ma le faailogalanu i tapuaiga, mataupu tau tapuaiga. O le tele o le vevesi i isi itu o le lalolagi e afua i luga o tapuaiga. O le manatu la lea o Fiame, aua ne i aafia le Malo i mea ia, ua le matua sese ma le vaivai. E leaga o lea e i totonu o le tatou Faavae ia le tulaga o le apaapa o le Malo i le Tulafono pe a faapea e moomia mo le faafilemuina o le atunuu nei. E oo foi la i le Koviti. E oo loa i le Koviti, lea e i ai le malosi o le Malo e apaapa ai loa i poloaiga i lalo o le Faavae, tagofia ai e le Malo so o se Tulafono e puipuia ai le filemu ma le saogalemu o tatou tagata. E le tau fesili le lea foi sa ou fai atu ai. Muamua, afai e oso mai se afa, oti tagata ia a i o tatou tagata. E le alu muamua au e toatuli i se i se faifeau ma ou fai i ai, o le a se tou taofi e ave ea se fesoasoani i tagata nei? E leai. E faaaoga le tofa mamao lea i le Malo e ave ai le fesoasoani i e ua tatau i ai le fesoasoani. A. Mea tetele la ia, lea e fai mai Fiame aua ne i o fua i ai, e vaai mea ia, tuu pea i Ekalesia. A, lea foi la e sese mai ai ma le tagata faigaluega lea. A, le tagata faigaluega lea, pau lava le mea o le alu e faigaluega a toeaiina. E aua le le alai mai mea e le oo i ai lana matata. A, e o le tulaga lena. A, e e ala ai ona matou talanoa, a o lalo foi i totonu foi o le Tusi Paia, o a mea la e sau ai? A, e taofia ea le talatalanoa o le tagata kerisiano i le Atua ma Lona finagalo? A, e le taofia. E, ma la foi o lo o aumai ai, o lou mafaufau i taimi uma, taimi uma, taimi uma, ma e talatalanoa i le Atua, o tatalo foi le mea lena. E sau ai pea le fesoasoani ma puipui ai tatou mai faaosoosoga. O le manaia ia o le tatalo a le Alii, fa mea tetele na e aumai ai. Vaega muamua o le tatalo a le Alii, o le tatou faamaulalo lea i le Atua, le Atua o le lagi ma le lalolagi. Fai Lona finagalo ae tuu o tatou loto. O le vaega muamua lena o le tatalo. Vaega lua, o le tatou tatalo, faamagalo mai, aumai, aumai meaai e tatau ma le aso. O meaai tatou te ola ai, ae le o meaai tatou te mama'i ai. La la e aumai lava e le Atua meaai tatou te ola ai, ae tatou nonofo ma, ma soona ai meaai tatou te mama'i ai. Ma le vaega lona tolu, faamagalo tatou agasala e pei foi ona tatou faamagalo atu. E i ai la ma le matau na i ai, pei foi ona tatou faamagalo. Tele ia o tagata e le maua se agaga faamagalo. Ae tatalo lava i taeao uma ma afiafi uma, faamagalo mai. E pei ona faamagalo atu, ae leai lava ma se loto faamagalo. E ala foi la le, ua faamagalo uma lava i le vaega ia na te atu ma le vaega lea. Ua faamagalo atu ia Fiame. Ma lau fautuaga, soia tou te talatalanoa soo, tou te lavevea atili ai. Ia ma le vaega mulimuli o le tatalo, aua ne i e taitaiina i matou i le tofotofoga po o le faaosoosoga. Fa mea tetele o le tatalo. Taua tele mo tatou. E le taofia le tatou talanoa. O le auala i le lagi, e auala mai nai mea laiti tatou te faia. Mea la lea, le mea lea sa ou vaai atu i le pepa, pei e ula ma, pei e ula ma amuamu mea ia e fai e le Kapeneta. O le mea lena, lea e ala ai ona manuia mea e fai e le HRPP. A o le a le igoa lea e faaigoa ai le latou vaega? O le Faatuatua i le Atua ua Tasi. E faapefea ona faatuatua a o lea e sau i a latou upu le mamao o le igoa lea e igoa ai ma le mea lea e savavali ai. E te fiu lava e faalamolemole au upu, ae sau lava i lau gagana. A lea la, o lau fautuaga ia latou uma nei, ia latou uma nei, sili ona gugu, aua ne i toe talatalanoa i se mea, aua ou te le magofogofa. Ou te le magofogofa i le tulaga o lou faasaosaoa o latou uma nei, i le tele o sese lea e taitai pogisa ai le atunuu. Ia, o lau tali atu lena. Ia, malo faafetai tele i lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Ia, o le faaiuga lena o le tatou polokalame o lenei vaiaso, toe maimoa mai ai i lona toe faaali atu i le itula e 8 i le afiafi a nanei. O le taimi nei, faasoifua ia.